Jednoga dana dođu opet sinovi Božiji da stanu pred Jahvu, a među njima pristupi i Satan. Jahve tad upita Satana: odakle dolaziš? Evo, prođoh zemljom i obiđoh je, odgovori on. Na to će Jahve: nisi li zapazio slugu moga, Joba? Njemu na zemlji nema ravna. Čovjek je to neporočan i pravedan. Boji se Boga i kloni se zla. On je još postojan u neporočnosti, pa si me uzalud izazvao da ga upropastim. A Satan odvrati: koža za kožu, sve što čovjek ima daće za život, ali pruži ruku, dotakni se kosti njegove i mesa, u lice će te prokleti. Nek ti bude, reče Jahve Satanu, u tvojoj je ruci, samo mu život sačuvaj. I Satan ode ispred lica Jahvina. On udari Joba zlim prištem od tabana do tjemena. Job uze crijep da se struže njime i sjede u pepeo. Tada mu njegova žena reče: zar si još postojan u neporočnosti? Prokuni Boga i umri. Job joj odgovori, brbljaš kao luđakinja: kad od Boga primamo dobro, zar da onda i zlo ne primimo? U svemu tome Job nije sagriješio svojim usnama. U to čuše 3 Jobova prijatelja za sve nevolje koje ga zadesiše. Svaki se zaputi iz svoga kraja. Elifaz iz Temana, Bildad iz Šuaha, Sofar iz Nama, i odlučiše da odu zajedno žaliti ga i utješiti. A kad su izdaleka upravili oči na njega, nisu ga prepoznali. Tad udariše u plač, svaki razdrije svoju haljinu i prosu prah po glavi. Potom sjedoše kraj njega na zemlju i ostadoše tako 7 dana i 7 noći. Nijedan mu ne progovori ni riječi, jer vidješe da je velika njegova bol. Napokon otvori Job usta i prokle dan svoj. Poče besjedu svoju i reče: o, ne bilo dana kad sam se rodio, i noći što javi začeo se dječak. U crnu tminu dan taj nek se prometne. S visina se njega Bog ne spominjo, svjetlost sunčeva ne svijetlila mu više. Mrak i sjena smrtna onj se otimali, po svema ga tmina gusta prekrila, pomrčine dnevne s travom ga morile. O, da bi ga tama svega presvojila, nek se ne dodaje danima godine, nek ne ulazi u brojenje mjeseci, a noć ona bila žalosna do vijeka, ne čulo se u njoj radosno klicanje. Prokleli je oni što no dan proklinju, i Levijatana probudicu kadri. Pomrčale zvijezde njezina svanuća, zaludu se ona vidjelu nadala, iz zorinih vjeđa ne gledala nigda. Što mi od utrobe ne zatvori vrata da sakrije muku od mojih očiju? Što nisam mrtav od krila materina, što ne izdahnuh izlazeći iz utrobe? Čemu su 2 me koljena prihvatila i dojke 2 da me nejaka podoje? U miru bih vječnom počivao onda, spavao bih, pokoj svoj bih uživao s kraljevima i savjetnicima zemlje koji su sebi pogradili grobnice, ili s knezovima zlatom bogatima što su kuće svoje srebrom punili. Ne bih bio ko nedonošće zakopano, ko novorođenče što svjetla ne vidje. Zlikovci se više ne objeste ondje, iznemogli tamo ne nalaze počinka. Sužnjeve na miru tamo ostavljaju, ne slušaju više poviku stražara. Malen ondje leži zajedno s velikim. Rob je slobodan od gospodara svoga. Čemu darovati svjetlo nesretniku i život ljudima zagorčene duše, koji smrtištu, a ona ne dolazi, i kao za blagom za njome kopaju? Grobnom bi se humku oni radovali, klicali od sreće kad bi grob svoj našli. Što će to čovjeku kojem je put skriven, kada je Bog sa svih strana zapriječio? Zato, videć hranu, uzdahnuti moram, ko voda se moji razlijevaju krici. Obistinjuje se moje strahovanje, snalazi me, evo, čega god se bojah. Pokoja ni mira meni više nema. U mukama mojim nikad mi počinka.